I manz pa sa. I manz pa ? Hein. Tu vas rentrer dedans. Hein ? Mon papa té fé avan, té pèrs in trou dedan le kalbas. Hein. Voilà, dan la grin, tout ladan. I anlèv apré ? I anlèv apré, i mèt, i mèt dolo dedan pou boir. Mèt dolo dedan pou boir. Hein ? Nou lé dan tan salé la. Ah, ou sé mésyé koman ? Mésyé Savini. Ouais, Franck Savini. Franck Savini, hein ? É ou plant in pié kalbas isi. Mi sa gard in kou pié kalbas, moin. Ben. Alon gard in kou, sé in pié kalbas in pé bizar. Ah. Hein ? Alon oir ali ? Ouais. Hein ? Moin mèm la plant sa. Ah, ou mèm la plant sa ? Ouais. É konbien d'tan néna out pié kalbas la ? Ah, mé apa, la, omoin 5, 6 an. 5, 6 an ? Ah, oui. Mé sa, i trouv pa bonpé sa, La Rényon, sa, pié kalbas konmsa la ? I trouv pa. Lontan, dan tan lontan, té trouv sa ? Té trouv, mé la, ankor le moun la touzour. La touzour ? Partou la rivièr. Hein. La rivièr, i va dan la koin le moun la, in pié. Hein ? Mé la, i vien in pé rar. Ah bon, alor, ben, mi sa gardé, moin. Tu vois, hein ? Gard sa, parèy koko. Hein ? Mé parèy. Parèy dé koko. An fèt, sé pa dé koko, mé sé dé kalbas. Mé lé bizar, out bann kalbas, hein. Oh la la, lé gro. É sa, i manz pa, ou di amoin ? Non. Hein, i gingn pa manzé. Non, sé pa sa. Hein. Sa, sé pou mèt dolo dedan. Pou mèt dolo dedan ? I fo nétoiyé dedan, hein. Oui. Hein, hein. Néna bonpé tomatèr. Néna bonpé tomatèr. Kan lé mir, hein, kan lé mir i shap. Oui, oui. Ou va oir laba. Mi oi, mi oi, atèr partou, atèr la. Hein, hein. É par rapor kan tomatèr, hein, i pèt. I pèt. Hein, hein. Oh, ah ouais, é donk sé in kalbas ki manz pa. Mé lé bizar, sé kalbas la, parske li pous dan lé tron. Ouais. Karéman dan lé tron. Hein, donk na dé ti flèr ki sort dan lé tron. Ouais. Épi li, li pous dan lé tron, konmsa. Ouais. Ah la la. É apré, kan li lé mir, li lé lot koulèr konmsa. Eh ben, di don, moin té koné pa ke lavé dé kalbas konmsa. É sé vréman in kalbas, sa ? Parske li lé plito osi in arb, li. Parske kalbas, sé in liane, non ? Non, mé lé konmsa. Lé konmsa mèm. Li donn sé bransh. Hein ? Sé le pié, konm le pié. Ouais, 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 ouais. Ah bon, alor. Hein ? Ouais, si ou vé in pou porté. Ou donn amoin pou porté ? Ah. Ah, ben, si ou donn amoin pou porté, mi port, moin. Non, ben, mé solman, i manz pa, alor, fo mi mèt dolo dedan. I manz pa. I manz pa. Bon, tomatèr, bon, pa ankor. Kan li fini mir, hein, son kiyèr i shap. Hein ? Ah, bon, li tomatèr, hein. Dakor, alor, ok, alor. Hein ? É la, mi oi ou néna in bonpé pié banane osi, la, hein ? Mé ou néna in banane, la, li lé spésial, li, mi sa oir, li in kou banane, la, la. Sa, moin la poin, moin, sa, la kaz. Hein, li lé in banane rouz. Mé i égzis sa, don, banane rouz konmsa, don ? Moin té koné pa, moin, ke lavé banane rouz. Mé li lé vréman rouz, hein ? La bèl-sèr, la bèl-sèr isi. Hein, é son baba lé gro. É apré mon frèr. Hein. Lé gro. Ouais. Li la planté. Li la planté. Ouais, sa. Hein. Sa i di banane rouz, sa. Sa banane rouz osi, mé koman i rokoné le pié banane rouz ? Parske le tron lé in pé rouz ? Ben. Ah, le tron lé in pé rouz konmsa, alor. Ben. Ah ouais, mi voi ali la, alor. Mé ou la, hein, lé difisil pou doné. Lé difisil pou doné ? Ah oui. Hein. Pi la, le frèr François. Ouais. Oui, sèt ané, li la fé in ti rézim. Hein, dakor, alor. É si zot i èm planté ? Ah. Étan salé lé o, hein ? Ouais, mé sé la séchrès par rapor. La séchrès, ah, la, dolo la pa bonpé. I aroz, mé pa parèy, ou konpran. Sé pa parèy, mi konpran. Parèy, la pli kan i tonm, i tonm partou, hein. Ouais, mé la pli i tonm rienk dan lès. Ah oui. I tonm rienk koté moin laba. Hein, Saint-André. Ouais, ouais. Ben, hein. Ah, ben, an tou ka, mèrsi bien pou kalbas. Li la poin in non, li, sa ? I apèl kalbas koman ? Kalbas. Kalbas. Kalbas dolo. Ouais. Nou la di kalbas dolo parske... Parske ladan, hein, néna in mashine, ouais, tu vas voir koman lé sèk, hein. Mi oi, atann, mi oi in kou, hein. Hein. La izine mashine, tout ladan. Ah ouais, hein ? I fo nétoiyé, i fo pa... Ben, on dirait des œufs posés par terre, des œufs dinozor, hein, ke lé pozé par tèr. Ouais, ouais. Hein, ben, si in moun i koné pa, on diré in dinozor la pas par la. Ah ben oui. Hein, hein. An tou ka, lé gayar, zordi nou aprann kékshoz, hein. Mèrsi bien, mésyé Savini. Mèrsi bien. Konbien vèr ? Ah, mi vèr inn solman, moin, mi manz pa. Mi pran pa bonpé, si té i manz, mi té pran bonpé, mé i manz pa. I manz pa. Sa i mèt dolo dedan. Bon, lé bon, ma mèt dolo dedan, moin boir, alor. Lé bon ? Mé dolo i tien fré, non, hein ? I tien fré ? Ah oui. Hein. Lé bon, alor. Ok, alor.